Diyos maray na aga po mga tugang, matindog po para sa pagpuon kan sa tong novena to Saint Jude Tadeus. Hearts so filled with sadness, Saint Jude, call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me, your wondrous art. Change to joy my every His holy will. Like you I long to be, evermore His friend, and eternally love's force has no end. Patron of the hopeless heart, work on me, O wondrous art. Change to joy my every if it be His holy will. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper, do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through him to give us the grace to be reconciled to you and to one another. Then, being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy apostle Saint Jude Tadeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most holy apostle Saint Jude Tadeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and invokes you universally as the patron of hopeless cases and of things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you to bring visible and speedy help where help is almost despaired of. Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be His will, help me to obtain from His kindness and mercy
what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or homes to seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lonely know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for all the graces He has bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of sinners. With confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus, shall we saved. Saint Jude, pray for us. And for all invoke your aid. Oratio Imperata, pamibi para sa katuninungan kan kinakban. Maheherakon asin maugayon na ama, da ika masabotanin si Isayman na nagsasabwag nin iriwal, da pwedeng mag-ako sa imo an si Isayman na namumuot sa byulensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kaorasaan, byulensya asin kagadanan, rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom, tanganing sa giraray mamidbidan ang mga aldaw nin siguridad, asin katuninongan. Lugod pa man si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninongan, tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas, na nakakagadan asin nakakalupog, nabutasan na an sa indang mga amunisyon, ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan, na sunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin buhay, surugon asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas, maging responsable asin galangan ang diretso kan gabos na tawo, na makuaan ranga asin kusog kan mga naghihinguwa para sa katuninungan, sa tabang kan sa iyang pangataman asin pagantabay, siring man na ang lambang saro sa to, magpuunang gad asin dayupot na maglakaw, sa dalan nin tunay na hostisya, pagkaherak asin katuninongan, kagurangnan, matapos nalugod ang pagbulos nin dugo kan sa imong banwaan, inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat, Diyos, maray na aga po mga tugang, ngunyan Webes sa oktaba nin pagkabuhay liwat. Isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat for the gift of life of Marie Christine, dulot ni Tess Sanyosa and family. For birthday blessings for Gis Naret, dulot ni Jenny. In honor of Saint Jude, dulot ni Jenny. Pasasalamat man dulot ni Han Margaret Buesa Geriba, Mac Felix Marcos, Alvi Marie B. Bansuela, Chan and De Vera family, Rosa Tang Lee, Joaquin Lee, Jacqueline Rose Tanyada, J.R. Liana and family, Merna Luveres, asin pasasalamat man kan Hakub family, sa espesyal na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo, Cantara, and family, for safe travel, protection, and guidance, dulot kan Paila officers and members, for the upcoming NCLEX exam, dulot ni Leia D. Foster, for successful board examination, PLE March 2026, dulot ni Alvi Marie B. Bansuela, for divine and protection against storms and perils and peaceful return home of Charles Maternome, dulot ni Alvi Marie B. Bansuela, sa special na kagadan man dulot kan Sarong Anonymous, for good health and fast recovery of Cres Chan and Domingo Chan, for healing and recovery of Richard Suarez, dulot ni Andrew Grajeda. Sa kapaingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, sa kalag ni Mercy, dulot kan St. Jude Parish and Commission on Worship, Eduardo, dulot kan Mendoza family, Nestor and Ruisa, ni Emmy Ribaya and family, Carmen, kan Apun family, Juan and Gloria, kan Asopardo Cantara family, Ray Joseph, ni Emmy Ribaya and family, Mercy, ni Dana and Duke Morante. Sa kalag ni Simona, dulot kan F&S Velasco, Onofre Sr., kan Sipcon and Shapno and family, Virgilio Pale, ni Warren Mantes, Alfonso, ni Emma Chan and family, para sa death anniversary ni Susan, dulot ni Irma Di Palma and family, sa kalag ni Aaron, dulot kan Naive family. Banwaanin Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Tinipon galing sa buong, sa Diyos na sa tubos. Good morning. Good morning, Father. Sagaran ka nama, kadaki, asin ka na Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Aldaw na Webes, sa laog kan, oktaba kan, Paskwa. Iniman po ang ikapitong aldaw kan sa tuyang misa nominaryo sa pag-andam sa maabot na kapiyastahan kang Divine Mercy this coming Sunday. Asin kita sa rong pamilya, nagkakatiripon sa pagtaong onraman sa satuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Ngunyan madadangog niya to an saro kan mga regalo kan pagkabuhay liwat kan satuyang kagurangnan iyoan katuninongan. Kan sinabi niya sa iyang mga disipulos na mapas sa indoan katuninongan, ibig sabihin, itinatao niya sa inda an sa iyang daing sagkod asin banal na pagkaherak. Kunyan midbidunta an sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos,
Tangaling magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, dagkukumbisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang. Tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to, at Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan. Asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, Asin sa daga katuninungan sa mga tao marahay ang buot, inoomaw mi ka, rinurukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, huli kandakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos, hadeng langit non, Diyos amang makakamhan, kagurang na aking bugtong Yesu Kristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, kay raki kami, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, akoan sa mong pakimahera, ika na nagtutukaw sa too kanama, kay raki kami, tay kasanaan banal, ikasanaan orog kahalangkaw, Yesu Kristo. Ikasanan orog kahalangkaw, Yesu Kristo. Kay baka na Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na nagbunyag kan mga manlain-lain na nasyon sa pagpahayag din pagtubod sa imong ngaran, itugot mo, naan mga namundang liwat sa tubig kan bunyag, magin saro sa kaimbudanin puso, asin sa kabanalan nin gawi. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibabong nabubuhay asin nagahada sa pagkasaro, kada Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon niyato an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Mantang ang lupog na narahay, nakakabit kay Pedro asin Juan, ang mga tao panonin pagngalas, nagdaralagan sa sainda, duman sa portiko ni Solomon. Si Pedro pagkahiling sa mga tao nagtarang, mga Israelita, taadaw ta ini ipinagngangalas nindo, taadaw ta kami hinihiling nindo, nagarubaga kami ang nagpalakaw kan lalaking ini sa samuyang sa diring kapangyarihan. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, asin ni Jacob, ang Diyos ni sa tong mga magurang, iyo ang nagpamuraway sa iyang surugoon na si Jesus. Siya sa indong pinasaluiban asin isinikwal sa atubang ni Pilato, kan pinagmarahay ka ini na siya pabutasan. Pinaghabuan nindo ang santo, an banal, asin hinagad lugod nindo na pabutasan ang paragadan tao. Ginada nindo ang kagtaon nin buhay, alagad binuhay sa liwat ng Diyos. Kami mga saksi kaini. Ang sa iyang ngaran, asin ang pagsarig sa ngaran na ini,
nakapakusog sa lalaking ini nga sa indong midbid, asin sa indong nahihiling. Ang pagtubod niya kay Jesus, iyo ang nagpaumay sa iya, siring sa nahihiling nindo gabos. Alagad mga tugang, aram ko na iyan ginibo nindo, huli tada ikamunin pakasabot, siring man ang sa indong mga puon. Sa siring na paagi, inutob nin Diyos ang sa iyang sinabi sa mga propeta, na ang sa iyang Mesiyas, dapat na magtios. Kaya magsulsul ka mo asin magbaklit, tanganing mapara ang sa indong mga kasaalan, asin tanganing itaonin kagurangnan ang panahonin karangahan, dangan isubod ang Mesiyas na itinuga sa indo, si Jesucristo. Kaipuhan na siya magdanay sa langit, sagkod na umabot ang panahon, na mapakarhay ang gabos na bagay, siring sa ipinahayag ng Diyos sa nguso kan mga banal na propeta, kaitong panahon. Si Moises nagsabi, papatubuon nin Diyos na kagurangnan sa tahaw nin mga tugang, ang sarong propeta na siring sako. Hihinanyugon nindo ang gabos na sabihin niya sa indo. Asin ang dae maghinanyog sa propeta, hahaleon sa banwaan. Ang gabos na propeta magpuon ki Samuel, nagtaram kan dapit kan mga aldaw na ini. Kamo mga aki kan mga propeta asin nagmana kan tipa na ginibo nin Diyos sa indong mga magurang, kan sinabi kay Abraham, huli sa imong kapag-arakian, magiging paladan ang gabos na banwaan sa kinaaban. Enot, huli sa indo, binuhay liwat nin Diyos ang sa iyang surugoon, tanganing darahon sa indo ang bindisyon na iyan. Alagad, kaipuhan ng lambang saru sa indo, rumayo sa kasaalan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Diyos na kagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Diyos nakagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Diyos na sa mong kagurangnan, mamurawayon ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Ano ang tawo ta ginigirong dumo, o an ak inin tawo ta inaataman mo. Diyos nakagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Ginibo mo siyang hababa sa nang kadikit sa mga angheles, asin kinurunahan mo ning kamurawayan, asin kaumawan. Pinasakupan mo sa iya ang gabos na lalang min sa imong kamot, gabos na bagay, ibinugtak mo sa iraro, nin sa iyang mga bitis. Diyos nakagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Ang mga karnero asin baka, ang gabos na hayop sa daga, siring man ang mga gamgam sa kalangitan, ang mga sira sa dagat, asin gabos na naglalangoy sa kadagatan. Diyos nakagurangnan, makangangalas ang sa imong ngaran sa bilog na kinaban. Ipagrokyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Alleluia, sabi mo, O Diyos na nadamong ako sa mga larangan mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ang kagurangnan mapa sa ido, Asin sa imong pagrokyaw kan banal espiritu, na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Inusip kan duwang disipulos ang nangyari sa dalan pa Emmaus, asin kung paano namin bininda sa Jesus sa pagbaakan tinapay. Nag-uurulay-ulay pa sinda dapit kay inigabos kan si Jesus nagpatahaw sa sainda asin nagsabi, mapa sa indo ang katulinongan. Nagkakurubhan sinda asin natakot. Ta sa paghuna ninda kalag-an sa indang nahiling. Si Jesus nagsabi, tadaw tanakubhanan kamo. Tadaw tanagaalang-alangan sa indong mga puso, hilngan nindo ang sakong mga kamot, asin mga bitis. Ako tunay na uya digdi. Kaputan nindo ako, an kalag daing laman asin lang, alagad ako igwa. Siring sa indong nahihiling. Baka sabi kay ni, pinahiling niya sa indaan sa iyang mga kamot asin mga bitis.
Uli sa dakulang kaugmahan, garong na isinda magtubod, nagtamurong nan. Si Jesus nagsabi, igwa ka mo dyan nin kakanon, tinawan siya nindanin sarong pidasong sira na inasal, kinua, asin kinakan sa tubang nindadangan nagsabi, iyo ini, an sinabi ko sa Indo, kan uya pa ako sa Indo, nakaipuhan mautob, an gabos na nasusurat dapit sako sa tugon ni Moises, sa mga propeta, asin mga salmo. Pinaliwanagan niya, an sa indang isip tanganing masamutan ninda, an mga kasuratan. Nagsabi sa inda, sosog sa nasusurat, ang Mesiyas magtitio sa katulong aldaw mabubuhay liwat, asin sa ngaran niya irurukyaw ang pagsulsol, nin kapatawaran, asin kapatawaran, nin mga kasalan para sa gabos na mga banwaan poon sa Jerusalem. Kamo, mga saksi kay ni kapos, mga tugang marhay na bareta kan kagurangan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good morning po. Several times, Jesus appeared to His disciples after His resurrection. But there is that common response na nadangugta hali sa mga disipulos. They did not immediately recognize Him. Daitulos, namidbida nindaan sa tuyang kagurangan. Same scenario ang pinagpoportray kan sa tuya pong ebanghelyo ngunyan. After the road to Emmaus incident, padagos na ang mga disipulos naglalakaw sa dalan. Alagad, napupurisaw, natatakot. Asin, ang iba sa inda, nagdududa, nadisganar, dahil taan sa indang maestro nagadan. Takot na mabuhay dahil sinda, kadaklan sa inda, inabandonar, pinagpasaluhiban, asin pinagnigaran an sa tuyang kagurangan. Takot na magadan. Taginadan so sa indang maestro, they are probably next in line. So they are afraid of both life and death. But amidst that fear, that was the very same time that Jesus appeared to them. Sa tahaw, kan sa indang takot, duman, nagpahilingan sa tuyang kagurangan. Bako tanganing anggutan sinda. Bako tanganing sisihon sinda. Not to blame them for what had happened, but to give them the gift of the resurrection. And what is that? The gift of peace. Kaya nadangog ta, kan si Kristo nagpahiling sa inda, an enot na sinabi kan kagurangan sa inda, mapas sa indo an katuninongan. In other words, magayon na paghurup-hurupan ta, duman palan sa pagmati nin takot, pagmati nin kapurisawan, asin karibungan, o pagmati nin pirot ni Lola, saka minapahiling an sa tuyang kagurangan sa sato. Maski na ipakita handa, napupurisaw pa kita, taday tanaaram pong hanggang sain mapundo ang paglangkaw kan presyo kan krudo asin gasolina. Doarin mapundo ang paglangkaw kan presyo kan mga barakado. Doarin kita matios kaining pag-uli hali sa trabaho, sa eskwelahan, mapila nin kalaba-laba sa terminal. Takulang na ang nagbabiyahe, pasiring sa 3rd District, pasiring sa 1st District. Diyan, sa parehas na panahon, minapahiling sa tuyaan sa tuyang kagurangan. Kaya sa panahon na ito, kan karibungan, pagduda, asin takot kan mga disipulos, dumanya po ipinahiling an sa iyang mga lugad, sa kamot, sa hirog, asin sa bitis. Tanganing sabihon sa inda, bako tanganing parumdumo na naman sindakan kulong, nasa indang namati, kan si Kristo pinasakitan asin ginadan, kundi tanganing magtaonin asigarasyon sa inda, na dai kamo nagsusulo, hindi kayo nag-iisa. Bako ako kalag, siring kan pagkuna nindo, ako ini.
Magayon na sabihon tangon yan sa kataid tang turog na hindi ka nag-iisa. Yan. Yaonan kagurangnan sa imo. Yan. Rest in peace. Mapa sa imo ang katuninongan. Ikadua, ining regalo ning katuninongan mga tugang, bako sa na ining para sa inda. Kundi ining katuninongan na ini dapat nindang ihiras. Kaya nga ni po, pinasabot sa indakan sa tuyang kagurangnan, itong mga nasusurat sa kasuratan, tanganing maako ninda sa indang sadiri, na ining katuninongan na sa indang inaako, ngunyan kaipuhan nindang ihiras. May kaakibat ining misyon na dapat nindang gibuhon. He opens their minds, help them understand, so that He can send them to be witnesses in the Word. Tanganing maging testigo kan katuninongan na ini. Tanganing magdara kan katuninongan na ini sa kinakpan. Yan man, ang dapat niya itong rumdumon. Ang regalo nin katuninongan na itinatao sa tuya kan pagkabuhay liwat ni Kristo. Kaipuhan man niya itong ihiras. When we forgive, we share peace. We share His peace. When we listen, we share His peace. When we choose hope over despair, we share His peace. Ibig sabihon, hinahagad sa tuya na maging testigo kan siring na katuninongan sa kinaban. Ngunyan, sa tahaw man po kan sa tuyang mga kapurisawan, sa tahaw kan sa tuyang mga takot, asin mga daipa masimbag na kahaputan, sa mahal na Diyos, sinasabi kan sa tuyang kagurangan sa tuyaan parehas ng mga tataramon. Mapa sa indo ang katuninongan. And once we receive that peace, we become living signs of that peace to others. Iyan ang kahulugan kan Easter, na si Kristo buhay, asinan sa iyang katuninongan, kaipuhan masilag, asin mahiling sa satuyang buhay. Let us not just receive that peace. Let us not just thank God for that gift of peace, but let us also become instruments of that peace to the world. Amen? Sagaran kandama, kandaki, asin kanda Espiritu Santo. Amen. Maratana po kamo, ipadagos na ang bisa. Magpamibi kamo mga tugang, tanganing yan sako, asinan sa indong atang, maako manlugod, kat Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan na latang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na Kagurang na simbahan. namimibi kami kaugaying ako ang mga sakripisyo na maugma niya mong dinudulot para sa mga namon dagliwat asin sa pagpahidali kan langit noon na tabang
Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong itaas san mga puso, initas mina magpasalamat sa kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maniniko asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Batanos, asida ka kaligtas na ikakagurangnan, ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ngani mas mamuraway na iarubay, hurog ng gayo sa panahon na ini, la si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinapan. Sa pagkagadan, rinumpag niya ang sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit noon na bertudes, asin mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, deng tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga pano kan sa imong kamurawayan, Husana usana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabo din gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asid dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, tinaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tayni ang sapuyang hawak na idudolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo. Itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tayni an kalis kan sa kuyang dugo kan bago, asin danay natipan na papabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pangibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakanmi kaining tinapay, asin pag-inom kan kalis, ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, sagkod na ika magdatong. Kaya kami, na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang, kan hawak ang sindugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Taganing balubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Sining man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Espesyal kong ginigirumdom, ang kapahingaloan kan kalag, ni Mercy, ni Isagani, asin Narciso. Sinda, asinan gabos na mga kadan, dangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaintupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magkani kong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman. Huli sa aki mo si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay Ibanya, asin sa iya. Sa imo Diyos sa mga makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan,
asin kamurawayan, sa gabos, takapanahonan, kan mga panahon. Amen. Yan, mamibi po kita kan pamibi na itinukdo sa to, kan sa tong kakurangan. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit, ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. agawa kami sa gabos na baraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, ken sa imo pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Hulita sa imuan kahadean na asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kakurangan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan. Kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan, asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kakurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tuyang espiritu. ngunyan, naihiras, an inakong katuninongan sa lambang saro. Peace be with you. Kordero kan Diyos. Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo ang Diyos nin katuninongan. Siya, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako kung maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
kabus, ikaw harap na banal. Itinos sa mo kabus, inuman ibuhat. Jesus, sa kamurangan, ikaw nagparagan kadikloman, dili pagpunyan, banal mong hagdan, sa bangkete ni pagkaon. Ikaw tinapay na banal, pinamala sa mo kabus, ikaw harap na banal. Itinos sa mo kabus, inuman ibuhat. Maluhod po. Prayer for the sick. Grant to Almighty and eternal God everlasting health to those who believe. Hear us for your sake, for whom we implore the aid of your tender mercy, that being restored to bodily health, they may give thanks to you in your church through Christ our Lord. Amen. Glorious Saint Jude, you have always helped those who come to you with confidence. We pray you fervently for the sick. I beg you to obtain the gift of a cure, in order that the sick may praise the wonders of God, or at least that their sufferings be lessened, and that they have the strength of Christian resignation and surrender to the holy will of God. Mamipi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong mga pamipi, tanganing, anurog kabanal na hunglunan, kan sa mong pagtubos, magdaras sa mong tabang sa buhay ngunyan, asin magwaras nin mga kaugmahan sagkod paman, huli ki Kristo, ta sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantenir kan mga pasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kan nakaaging Webes, nagabot po sa 6,864 pesos. An katiwala 1008, igwa po nin fundraising activity na may tema Sayaw nin Pagrukyaw o Kudal-Kudal sa Veritas sa Sabado, Abril 11, sa oras na 6 sa pagkabanggi, ang proceeds kanasabing aktibidad para po sa andorog sa Eskwela Outreach Program, ang ticket available sa opisina. Mawut mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana, mga anonymous na may kantidad na 1,000 pesos, apat na 500 pesos, asin 300 pesos, HG and Ian Peña, 2,000 pesos. Diyos mabalos po. Before the final blessing, gusto ko po na magpahayag kan sa muyang apresasyon, asin pasalamat sa lambang sa Rosendo, lalong-lalo na po si mga nagsapaglingkod sa satuyang misa ngunyan, magpuon sa choir, live streamers, lectors, commentator, lay minister, asin sa satuyang mga mass collectors. Thank you very much po sa inyo. Gusto ko kamong i-encourage na suportahan po ining saro kan mga programa kan satuyang radyo, ang Radyo Veritas o programa kang DMSI, ang Diocesan Multimedia Services Incorporated, dyan po sa Bitano, ining kudal-kudal sa Veritas, sayaw nin pagrukyaw. So, kung di man kita hilig magsayaw, pwede man po kita magsuporta, magbakal ng ticket, as in pwede tayo ining ipanao. Sa maabot na po ining Sabado, mapuon, alas 7, duman po sa DMSI grounds.
So, igwa po duman. Kita, digdi sa parokya, igwa kitang 50 tickets. Limitado sana ang tickets ta. So, mala nga ni, as of this time, igwa ng tulo ng nabakal. Kaya maghidali ka mo, baka maubusan po ka mo. So, tabi man, suportahan taan programang ini kung day man kita mabayli, umaduman po kita, mas magayon. So, magbakal din ticket, tanganing makipag-ugma. So, maski nga ni marahalo na ang krudo, marahalo na ang mga barakalon, so dipisil ang buhay, sa tahaw kan krisis, sabi nga ni kayan, mag-relax kita, takaibahan niya to sa tuyang kakurangan. Ang proceeds po kaining project or program na ini kang Radyo Veritas, itatauta po duman sa mga poor and deserving students. Andurog eskwela, lalong-lalong nasa sa indang mga pangangaipo. So, iyan man ang esperso kan sa tuya pong estasyon. So, tabi man, pakisuportahan. Ang tickets po kayo na available dyan sa tuyang opisina. At yan, pagbukas, maghidali kamo, tabaka maubusan po kamo, tulo na sana ang natatadaaw, tulo pa sana ang nababakal. Dakol pa po na tickets kita. Tabi man, nakikiulay, asin mahera kami sa Indo, suportahan ta po ining efforts na ini. So, salamat po. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong Espiritu. bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mabubuton, asin maherakon, sa intersesyon ni San Judas Tadeo, sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kada Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katunino nga nainako, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Thank you po. Good morning.